Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag ng orasyon amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Meli at taga Isabela, nga iti agdama kat adda ijay Malaysia. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti galaw kan Rapisura family ti Cervantes Ilocos Sur from Rex Rapisura. Shout out kada Dayan K. Rolyoda, Shermien, Lolit Ating, Aida Harris, kan Miles Tumbaga. Gutierrez Bautista, Lagmay, Pascual kan Pastor family, Timino Sikwan Mantakdang San Quintin Pangasinan. Gutierrez Galamgam Rivera Adarna Sabas family ti Prado Omingan Pangasinan from Ivy Gutierrez. Likupa family ti Babalag West Rizal Kalinga kanda kami dito'y Kuwait from Janeth Likupa Doktor ti Kuwait. Shout out kada Rina Ramones, Manuel Angeles kan Homer Alamo. Mylicia ken Naem nga anak ko from Chester Brian Ibay ti San Mateo Isabela. Happy birthday Fabrin Bautista ti Binalonan Pangasinan from Leonora Bautista. Makablaawan pa'y ni Nanay Baby Agana kan Manang Ruby de la Cruz, Manong Atong Kongkong Mendoza from Regine Agama. Bating Lagasca, Esperanzate and family ti Quezon, Cordon Isabela. Emma Lagasca Arquero ti Camp Allen, Baguio City. Daryl kan Rachel Arquero ti Canada. Joy Lagasca Arquero, Lardizabal and family ti Canada. Azucena Vallejo, Ating Eva,
Annabel Nanding ken Mayo Vallejo from Yolanda, Legazpi. Quaresma Mabanag Family, Karen Forok, Remilin Martinez, Matalog Ryan ken PJ Cubillas from Chabelita, Cubillas. Makablaawan pa ti Escobar Family ti Ballesteros, Aurora Isabela from Twini, Tuazon. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Meli. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan a Meli at taga Isabela, ngam iti agdama kat adda dito'y Malaysia. May saakmet kadagiti naayat amang tartarabay kadagiti maik-ikkan biag apadas babaan to YouTube channel yo. Daytoy ngamin ti agserserbi aliw-liwak uray madama ti panagtrab-trabaho kas domestic helper dito'y Malaysia. Adamot padas ko ajak to pulos malipatan kat kayat ko kumaamaikan biag babaan to'y programa yo bareng makaibati ti adal kadagiti dumdumngeg. Sapay kumamanang tamapilimet a maidrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak pay laeng dita Pilipinas. Adda akong nanang, agmanoak. Kaasya na ka ti Diyos, anak ko. Naimbag man ta na sapa ka itaas mangpet. Sa anak nga na din magasidayan tapo nga nagmerienda, nanang. Ne, apay ngay. Amang ano namnamaan damat daapo mo a dumagas kay Jebalayda. Imbagak mo't idikal man na sana ka dumagas ita, nanang. Taad da teramida ka project medyo pagadalan. Kasta aya anak. Nanang. Awan ka di pa ni tatang? Simurot ka ni Tatam Emilio anapan nagkarpintero anak ko. Apay aya? At dapay ngamin masapo lagatangat tap na makompleto ti project ko, nanang. Ala, bayam ta ibagak to ka ni Tatang mo inton sumangpet. Sige, inka agpalasan. Ada tinapay dita. Mangan ka pa'y nga umuna sakbay arugyam ti aramidam. Nanang. Narabyan ka mo't lakay. Lagpas mi ngamin ti inaramid mi akabinet. Bakit? Tapno awanan ti soblyan mi inton bigat. No kasta, awan nga rodan aramidan nyo ija inton bigat? Awanan. Iso ngayon naktuman lang makitang danan ni agraap. Sa dino ti pakitang danam? Ijayan da tata Mauro. Ay, huwag gayang bakit? At iti tangdan ko iti panagtrabaho may tinagmalam. Naimbag man taadda, tapno adda maigatang iti sidaan inton bigat. Aywan gayam, adda kano pa'y masapol ni Dondon nga anak ta inton bigat para iti project na. Ikam to di tana. Yan anay mon. Noon niya ti mabati, di isunton ti pakitsindam. Kapilitan na kasta alakay. Hay, kaano nga taaya alumong awda tao? Ano samlatan bakit? Adan to lata Sige, tamapan kong tumansok nalan ni Ma'am Mercy. Amang ano da ipalabana. Kan amang ano agpadalos mo't Jebalayda. Sige Alang nga rod tayo nakapagdegos bakit? Sige nga rod, ta isaganak matanti kanan tayo. Apa yan? Papadamilay. Nagsapa ka na anak ka. Mapanak Jebalayda Madam Mercy tatang. Barang agpadalusan ti balay na kan agpalaba. Kahit need karalakay mo nga Napan nakiraop tatang.
Muna yan arigat ti panagbiagyo anak kao. No, di kaya ko tingag tinulong nga agasawa, marigatan kayo at talaga. Wan nga rod tatang. Awan mo't ngamin ti permanente a pagsapulan ni Edgar. Sapay adu ti masapul di apo ko yu di pagadalan. Kat ano san yung warudan anak kao? Ayun gayam, nadamag mo ka dahin asimang pot ni kasinsin mo Lydia. Ha? Apay, nagbakasyon tatang? Kunak man no, dapay laang di Malaysia. Aman, si Mang Pert anak ko. Ang kanto mo, kumustaan Di mi pa nga masango kanina nang mautimapan. Sige man nga rod tatang, tamapanak sakbay nga agawidak. Mailiwak matan ka ni kasinsin Lydia. Naimbag ta na panunot na mutlaangan, tinagbakasyon. Lakay, simangpot ni kasinsin Lydia. Di magasak iji balay da itay sakbayan nagawidak. Naimbag man ta nagbakasyon. Wan nga rod. Kwa, agpaspasapol ka numot jay amo na ti agbali nakatulong jay kabsat na iji Malaysia. Kaya't da ka nga am-am mo kumani kasinsin ti alaan da. Kastaya, nagat asino ka nung ti alain na dito lugar tayo? Kwa lakay. Siyak nga rod ti bagbaga ni Insan Lydia. Anya? Sika? Anya aga po sika ti kaya't nangalain. Naimbag ka no siya, tamog ti agtrabaho iti unag ti balay. Ken adda ka no ngamin anak di agpaspasapol. Isupay ti maysa nga awiran. Apay, interesado ka? Kasanon di anak mo? Adda ka mo tamang kita kan kwa na. Ken adamot da nanang di taasideg. Ay na, sana mabalin. Panawan na kamikit din ni agama? Panawam da anak mo, saka mapan-agaw-awir iti sabali nga ubing? Lakay, sayang da ito nga oportunidad tap na makatulong akan ka. Amo ka marigrigatan kan ngagsapsapol iti trabaho, iso kayat ka atulungan. Damagag man kan kameli. Limangan kayo ka din anangan. Napadasyo ka din tinagbisin? Saan mo takas talakay? Ngam dumakdakkel ti anak ta. Umadado mo ti gastos iti pagadalan. Iso kayat ko ti mapan. Total, iso da mo ti makamoy ti amin na magastos ko. Iso palubusan na kuman. Naimbaga ka saan? Saan amabalin? Day tati ibagam kaninsan mo Lydia. Kabisadok ti asawak manang Emmy. No kuna na asaan, talaga asaan ang mabalin. Ngam na palalon ti rigat ang mapaspasaran mi a pamilya. Kan maysa, kayat ko at talaga ang matulungan ni Edgar amangged. Nang runa kat umad-adun ti kasapulan ni Dondon nga anak mi iti panagadal na. Kat gapo iti ayat ko alumong awmet ti panagbiag ti pamilyak, intuloy ko ti panggap ko ang makatrabaho iti balasiw taaw. Jak impakpakaamo iti asawak ti panggap ko. Kat limed nga improsesok dagiti dokumento ang masapul ko, babaan matlaangan iti tulong ti kasinsin ko ananging ganyo kanyak. Ngam kadagiti dadakkel ko, jak inlimod ti amin manang. Agingga ang naisimpan ti amin na masapul ko,
kat adda pa yan petsa ti flight ko. Talaga natangkan ti ulo, Meli. Intuloy mo lang tagayam ti panggap mo amapan iti abroad? Maawatan ako, Mamot Edgar. Para kada tayo iti anak ta ti aramidak. Ti kunamkit di, naumakan iti kinarigat ti biyag. Kaya't mong taagbyag abak nang, iso kalikaguma mong ti umadayo, tapno malibasam ti rigat ti panagbyag. Saan apod no dayta? Apay ti kunam nalaka ti mayadayo iti pamilya? Saan? Ngam agsakripisyo ak para iti masakbayan ti anak ta. Makamu ka. Ngam da ito'y ti may bagak. Sapay kung matadikan ta agbabawi iti panangpanaw mo kada kami nga agama. Anya ti kayat mo asawan, Edgar? Awan. Sige, lumarga ka. Baybayan na kami dito nga agama. Kabailan mi mat siguro ti agbyag nga uray awan ka iti dan nami. Nanang, putno ka ditin baga ni tata nga mapan ka nagtrabaho iti adayo a lugar? Uwan anak ko. No kasta? Panawan nak, nanang? Kasano ako nawan ka? Adamot ni tatang mo, anak ko. Adapay daapong mo. Basta laglagi pa mga aramidak daytoy para iti masakbayam. Nanang? Saan ka alumda ang anak ko? Kanayo nakto nga umawag kan ag video call. Tapno kasla daklat ta iti asidag. Basta ikarim kanyak nga agsingsingpot ka. Kan agadal ka na imbagwan. Wan, nanang? Basta ikaw ni makanayan kanto nga umawag Wan, anak ko. Ikarik dayta. Kat inton makasweldo akon. Ipatulod kun to ti kwartayo ka ni tatang mo. Ipagatang mon tumeten dagiti kayat mo agatangan. Kaano nga rati papan mo, nanang? Inton sa marunong nga aldaw, anak. Jibilin ko Di mo suksukiran ni tatang mo. Tung palem no anya ti ibagana. Patuluyom kadilat at ipumanaw, uray saan akayat di asawa, manak ko. Nanang, naagtungpalak iti pagayatan ni Edgar. Agnanayon to nakasto iti biyag mi. Saan kami makalungaw apulos? Ang kasanungay dayta. Pumanaw ka nga dagin nurayo iti asawam. Makamuditan, nanang. Basta na ipalawag kumuton kenkwana, no apay akayat ko ti agabroad. Ay, adakan ka day tanak ko. Di mo pa kadanagan di anak mo. Tamalaksid iti amana. Ada kami kanitatang mo amang kitkita kenkwana. Agyaman ak, nanang. Da kayon ti makaamo kadagiti agamak. Amok ang maawatan tumutlaang ni Edgar ti amin.
danon mat siguro ni Milay ijay malay sabakay. Word lakay, sigurado da ita. Urayon tayo laangan ti awag na, tapno maipakaamo na ti kasasaad na ijay. Kahit kumusta mat jay manugang mau. Saan nga ron matimtimag? No, ada sa ludsudam, sa lagsaw. Talaga nasakit tinakam na iti yaadayo ni Meli kadakwada nga agama. Ayaw na yan. Di nalang maawatan matan ti panggap di asawa na. San matama pa nagbayanggo daw ni Mele di balasiw tao. Mapan matag trabaho. Barang maamiris ng tumutlaang alakay. Talaga nga may nakayat ni Meli nga isaganaan ti masakbayan di apo ko ta. Ano, dito'y kanulaang. Awan namnama makalungaw da iti rigat. Puno matkit ni dayta. Kitaam nili da kasinsin ni Melay. Rimang ayon ti panagbayag da sipod na panangga di balasiw tao. Sigurado akas tamat ti kayat ni Meli ama pasamak. Iso ang nagpursigay ama pan agtrabaho ijay Malaysia. Naimbag ta simbangtot kan tatang. Apa, di ka ba ilan naturog? Rabin, nangan ka din? Nanganak kita'y di kan mauray tatang. Nabartag ka manan. Pangkat lang iti panog da ito, anak ko. Manipod nagabrod ni nanang. Kanayon kamutan nagbartag. Apay nga'y tatang. Kasalo, kat pinanawan na tajay nalaing nga inam. Di nan kaya't agrigat. Iso din siya. Simiyagay, pinanawan natan. Napanmat nagtrabaho ni nanang tatang. Para matlakad at tayo tayo tiyang aramidan na kunana. Mamati ka. Kitlo kaya't naijay tapno sa anong agrigat. Akas ka na ta. Kan di na kan patpatgan ni nanang mo, anak ko. Tas sa balin nga ubing tiyaw awirin na ijay. Imbes ko maasikat asikaswan na ditaw. Ha? Tatang? At sa bali nga ubing nga tartaripat po ni nanang ijabrod? Tuwan naman. Iso di mo namnamaan nga subli pa ijay inam. Doon down, anak. Ano ti? Amang ano makiasawa pa yan iti sa balay. Ijay napanan na. Anyamat din ni nanang? Apay nga kas tataramitan na ijay? Apay nga'y? Nadalos ti intensyon ko ang nag-abroad man ng Emmy. Dayta ket ti matulungak ti asawak amangged para itinarimat a masakbayan mi asang kapamilya.
Jak pulos ni namnama asa bidungan ti asawak tinaganuspay a panunot ti anak mi. Gaputa jak ammo ti mapaspasamak dita Pilipinas kadagidi a panawan, impamaysak ti atensyon ko iti trabaho. Kadawyan pa'y asumurutak ni Lydia kasinsin ko nga ag-sideline, tapno may patulod ko ti amin nakasapulan dagiti agamak. Kastamutan dagiti dadakkel ko. Impagarup ko no agbalin anasaya at ti amin manang. Ngam nakla at aklaangan, ididimteng ti kanito, adi na kun kayat akasarita ti anak ko no umawagak. Ti makagapo, impagarup na nga addan sa baling aramidak iti panagabrod ko. Takas iti nakon-nakon, sinabidungan ni Edgar nga asawak ti panunot na. Ket ti ama na laengen ti ikaskaso na. Apay abigbigat nga adda ka dito'y dondon apok. Sapsapulag ni tatang, apong. Imay ka dito'y. Nay, saan mo tapok? Oray idi kalman, jak nakita ni tatang mo. Apay aya? Saan nga minanagawi iti rabi, apong? Ha? Aging kayta, awan pa'y laeng. Anya? Nay, napanan na nga rudan ngay. Kaya't mo asawan, agmay-may sakay di balayo manipod idi kalman. Un apong. Kunanamat namin na mabitla nga mapanitayan ni kumpare na. Ngam, saan mo tinanagawawid? Ay, amang ano na bartak manan kat saanan ang nakaawid. Bakit? Ni apong mamutay tagpukpukaw. Ay, apay aya, ada kami dito'y kanidundaon. Ay na! Bakit? Ay na! Nakita nga na pag-ari bungbungan dagiti kalugaran tayaw iya asidang tirikasyon. Hindi kita nin karma tinakadasay. Anya? Ha? Ayan na ngayon ni tatang ko, apong. Nakita na ka no atumtumpaw iti irigasyon. Kat saanan nga agang angas. Anya? Nasayo ni Edgar. Sana po't nanatay ni tatang ko. Sana po. Umawawag da iji Pilipinas. Apay nga ta? Hello? Belay anak ko, ni tatang mo daw. Da kayo matgayam tatang. Nakaawag kayo mat. Di ka kumamakmakla at anak. Ha? Apay tatang? Ada ka din napasama kiti anak ko? Saan ati anak mo? Ni Edgar, di asawam, natayan. Anya? Apay tatang? Anya tinapasamak? Nakita na atumtumpaw ijay irikasyon. At nakano kalugaran tayo ang nakakita kan kwa na iti kalman na magmag na iti asidag di irikasyon ang nabarbartag. Kati tayo bigat, nasarakan dalatan nga awanin biyag na iti irikasyon. Diyos ko! Agawit ka anak ko, tanay. Permitila dihit ni Dondon nga anak yaw. Sangit a sangit. Di na maaklaw, tinapasamak iti amana. Sige tatang, agpakadak iti amok, taagawid akadagos.
Dondon anak, ada kalatan iti abay tilungon ni tatang mo. Umay ka pa'y mangan, ang mga numabisinan ka. May bandak lang ditoy. Jaketa panawan ni tatang. Akas iti di na panang panaw kanyak. Ha? Apay nagawid ka pa'y lang nanang. Itapay tanatayan ni tatang. Di nan makita ti sasangpat mo. Anya ka din dahil ibagbagam anak ko. Rumbang laang nga agawid taasawak kat nga rod ni tatang mo. Asawa? Di ba tata sa bali a pamilya mi di abroad? At dan sa bali a bing katartaripatwam. Isumad lang kaya mapinanawan na kami ni tatang. Anya? Saan apod no dahil nga ibagbagam anak ko? Da kayo ti pamilya. Awan ti sa bali a pamilya iji abroad. Adak iji ngagtrab-trabaho para kada kayo. Ti ubing adak-da kamatam nga awirot iji abroad. Anak ti amok dayjay. May sa kadagiti trabaho ti mga awir iti dayjay nga ubing. Tapno sweldoan nak ti amok, anak ko. Sana ka mamati. Kuna ni tatang. Magkasawa kay ti sa bali di abroad. Isa pinanawan lang kami. Inuulbod amin nga imbagbaga ni tatang mo kan ka anak ko. Isumot lagayam adina kun kayat akasarita iti cellphone. Tanamati kagayam iti imbagbaga ti amam kan ka. Pinadakas nakgayam ti amam iti imatang mo, anak ko. Di matan ti anak ko tatang. Namati iti inuulbod nga imbagbagakan ko ana ti amana. Dahil tamat ti babalawan may kaniid kar anak kao. Gapaw ti sakit tinakam na kan ka iti panagabrod mo. Di na dahil nakamatan iti imatang ni Dondon ka anak kayaw. Diyakin pagarup amaramid na tikas di tatang. Amo na mo ti makagapuno apay anapanak ng gad iti adayo. Naganos pa iti panono ti anak mo, Milay. Iso anama ti adagaw kadag iti imbagbaga ti amana. Tatang. Kasano nga ron daitan? Sapay masapon nga agsubli ka ijay Malaysia, apaman na may tabon ti asawam. Kasanaon ti anak mo? Kasarita ka na imbag, tatang. Ipalawag ko ti amin. Ipakaawat ko kan ko, ana. No apay anas kan nga agsubli ak ijay Malaysia. Napasnak ti panagsarsarita dagiti agina. Sapay lakuma, ta saan pa'y anala daw ti amin lakay. Sapay lakuma, ta babawing pa ti pamati ni Dondon nga pukuta. Ay, naimot nga minan, day di Edgar. Dilakit nagpanunot matan iti maminrebaw, sakbaya pinadakas na ni Melay iti imatang ti anak da. Ay, Ginundawayan na tinaganos paya panunot ti apo ko na.
Di lakit nakapagpanunutan ana imbag sakpay nga inaramid na ti kasjay. Panagkunaklakay, saanan arumbang asidiren tapay day di manugang ta. Awanan ito'y abiyag. Kat no anyaman ti saan anasaya at anaramid na. Lipatan tayo matan. Rumbang lang nga itanam tayon kanilipat. Kagiddan ti pan nakaitabunan. Sa bagay, husto ka bakit? Sapay la ko mga ruda, ta maornos mutla ang nimele nga anak ta ti amin. Sapay la ko ma. Naawatan mo't siguro dagiti impalawag ko ken ka. Nanang, Naitabo ng ti amam. Kalpasan laang ti sumagmamanong aldaw. Agsubli akto na iji Malaysia. Tapno ituloy ko ti agtrabaho. panawan nakmanan nanang. Awan lang arudan ni tatang. Kasanuak ngayon? Impalawag ko mutan ken ka ti makagapo. No apay ang masapol nga agsubli ak iji balasiw taaw saan ka di. Di ka agdanag, tamanipod ita, daapong mon ti mang taripato ken ka. Isuda ti mga sikaso ken ka. Ket ikarik, kanayo nakto nga agbakasyon. Agpaiso nanang? Wen, anak ko, awanan ni tatang mo akatulungan ta. Isa ang masapol amang gedak para iti panagadal mo. Diyak kayat nga agsarden ka nga agadal. Ti kayat ko, makaturpus kanto iti kolehyo. Kat aramidak ti amin, tapno matungpal ti arapaap ko para ken ka. Basta'y ka rin makanayon ka nga umawag kan agbakasyon nanang Wen, anak ko, kat agyaman tanaawatan mo't laangan ti amin. Agsingsingpot ka akanayon, taparaken ka daytoy nga aramidek. Anarigat nga ilawlawag iti anak ko ti amin manang Emmy. Nang runa kat naganos pay laeng ti panunot na iti daydi akanito. Ngamjak na pukawan iti namnama. Inaramid ko ti amin tapno maawatan na no apay anasken nga agsubli akmat laeng dito'y balasiw taaw. Kat amok ababaan iti tulong ti namarswa. Naawatan ni Dondon nga anak ko ti amin, iti likodan tinaganos pay laeng nga isip na. Apaman ang nakasubli ak dito'y Malaysia, nagnaedmetten ti anak ko iti balay dagiti dadakkel ko. Kat isudan tinangasikaso ken kuana. Kas kanyak, inaramid dananang kentatang ti amin, tapno mawaknitan amamin pinsan tinakulaapan a panunot ni Dondon. Sang kaibaga ti kaaduan, abasol day di asawak ti amin. Ngam para kanyak, saanan arumbang nga ipabasol iti tao a naginanan, ti anyaman asang sangwan a parikot. No sigod, kat doble kayo dak dito'y abroad, pinagbalin ko pa'y at triple ti kinagagat ko. Tapno maipaay ko ti amin nakasapulan dagiti ipatpatag ko,
nga adda dita Pilipinas. Kat makunak asa anak mo't anapaay, ta iti agdama kat addan iti sekundarya ti anak ko. Kat si papanakelak amang ibaga, a consistent honor student ni Dondon. Nakalungaw kami matan iti nalabos sa kinarigat manang. Ngamtila ang pagladingitak, awanen day di Edgar nga asawak. Dinan nananampay ti bunga ti panagsakripisyok. Ngamaan niya nga rod, talaga ngamin akas tatibiyag. Amin tayo kat agturungkan patay no dumteng tinaituding a panawen. Tinapatag kanyak ita, ituloy ko ti aggagat, tainton makaturpusan ti anak ko, ag for good akmeten di ta Pilipinas. Agyamanak manang Emmy, tuy pagayam mo, Meli. Pagayam ko Meli, umunay ti amin, kablaawan ka. Itaabulan ti Marso kat masel-celebraran ti Women's Month. Maysa ka kadagiti pagwadan a babae, aron bangla a padayawan. Ta iti likudan ti ado akarit iti biyag, na ikagumaam a naisakad ti amin, tapno makalungaw kayo lang iti rigat, kan maituloy ti anak mo ti panagadal na. Kablaawan ka, Meli. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Mapunan